Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nabiya sallallahu alayhi wasallam ge hadith bas fulagawani. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinah. Mane ki Allah subhanahu wa ta'ala hama kashawarun emihe deke lobive emihe kura masekkataki ei rangala kura masekkatak kama waninama. Note emihe kura masekkaten ei quality rangalu masekkatek kama waninama Allah subhanahu wa ta'ala lobi kuravvai. ehmima mi hadis bas fulun alugan men ebe ingi gende alugan men ge deenuga alugan men kora komme masekkatevves Allah subhanahu wa ta'ala ekame rangalak kora kama waninama ekalange lobi koravwana kama ekama adi ekama furihamen ajurwes livigen daane kama adi hama ehemme nabiyya sallallahu alayhi wasallam mi hadis bas fuluga mi baru alubwani ekalege faanuge ummata emihe masekkate kora kama waninama we have ikhlaastheriko furihamen ekamek kuruma adi hama ehemme Allah subhanahu wa ta'ala emihe bi komme taneggaves ekalange ekame ballawa wodigen wakan mi hadis basfulun algon menna ba ingi gende sawbaki nabiyya sallallahu alayhi wasallam warak ginan ekalege faanuge sahabi bekalunna miwani irshad devwafa ebekalun komme taneggavi kamuga wani kama wani namaves Allah subhanahu wa ta'ala matin handuma kuruma adi ekalange ekame ballawa wodigannawanekan handuma koddevwafa ekalege faanu mi wani bayan koddevwafa ittaqillaha haythuma kunt tiyaba mihun no tak tiba birugannashe Allah subhanahu wa ta'ala deke tiba komme taneggavi kama wani namaves tiba Allah subhanahu wa ta'ala tagwa veriwashe ehmima alugan men sirra faaluga kura komme kamevves mola denewodigen wani Allah subhanahu wa ta'ala adi hama ehemme alugan men halal gotuga rizqu hoduma alugan men kura masekkataki ki rangala kura kama wani nama Allah subhanahu wa ta'ala eyan ituran eba ajuru devva adi ekama lobi korabba alugan men komme miha kives Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi eya ekama beenu jehifawa mihi adi ekalange evves makhluge deke lobi wa kama wani nama yotti hagigatuga e mihegge emme ufaverikan hasil vefa ehem bima dua eki alugan mennaki Allah subhanahu wa ta'ala ge lobi hoduma taka masekke kura baikamugamun subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.